Azul fell-awen, ass-nwen d imesbaɣur. Yid-wen Mass Belɛid Ilyas di tedwilt Tagnit n tsekla. Nettawi-d awal ɣef tira d tsekla s tutlayt n tmaziɣt. Ass-agi ad d-nawi awal ɣef wungal Anza yura Mass Fahim Misɛudan. Di tazwara ad nebdu s tmeddurt n umaru, neɣ d anwa i d Fahim Misɛudan. D yiwen n umedyaz u d amyaru n tutlayt n teqbaylit. Ilul ass n 7 di maggu 1981 di tɣiwant n Iɛekkuren. Isɛedda temẓi-ines di taddart n Igersafen di Buzgan. Tura atan yettidir deg tmurt n Fransa. Yexdem yakan d imceggeɛ n ṛṛadyu n Numidya. Yettaru daɣen imagraden deg uɣmis Tiɣremt akked uɣmis n Imaziɣen. Anra yessegmu n tutlayt d tira. Ɣef waya, Mass Misɛudan yessenfalay tiktiwin-ines s tmaziɣt. Ddeqs n yidlisen i d-iggura, ur yeǧǧi tamedyazt, ur yeǧǧi tullizin, d tneqqisin, d tmucuha, ur yezgil ula d ungalen. Ma nebda seg tmedyazt, ad nebder ammud n yisefra iwumi isemma Tiyersi, i d-yeffɣen deg useggas 2013. Ammud wis sin iwumi isemma Asadel, i d-yeffɣen ɣer tezrigin lelon.com di tmurt n Fransa. Adlis-ines aneggaru ideg i d-isedda isefra n yizlan n tlawin iwumi isemma Izlan n tlawin. D ammud n yisefra ttawint tlawin di temnaḍt n Buzgan, yeffeɣ-d deg useggas 2017. Ma yella d tullizin akked tneqqisin, ad naf yessufeɣ-d kraḍ n yidlisen. Amezwaru d Timsirin n ddunit akked sin n yidlisen nniḍen i d-yessufeɣ ɣer tezrigin lelon.com, iwumi isemma Tifukal akked udlis daɣen Iziran n temẓi. Deg useggas 2017, Mass Misɛudan yessufeɣ-d ungal-ines amezwaru iwumi isemma Anza. Dɣa fell-as i ɣef i d-newwi awal i tegnit-agi n tsekla. Ungal Anza yeffeɣ-d ɣer tezrigin Richard Ilsan. Yesɛa 111 n yisebtaren yebḍan ɣef sebɛa n yixfawen. S ungal-agi Anza i d-yewwi arraz n Muḥemmed Dib di 2018 di temdint n Tlemsan. Taḥkayt n wungal Anza. Deg-s ad naf at tudert, tilmeẓyin, at laxert, iruḥaniyen, tiwkilin, ttidiren akk daxel n wungal, daxel n umaḍal n wungal Anza. Iziɣer n wid yemmuten s leɣder ckunṭen ɣer tudert, ugin ad ffɣen, am wakken mazal ttalasen deg-s. Wissen d acu ttnadin, wissen d acu ur ttun ur t-wwin ara yid-sen, wissen ahat bɣan ad d-rren ttaṛ, wissen. Awadem agejdan iwumi ur yettunefk ara yisem deg wungal-agi, immuger-d ineffuten-agi ur nelli ara seg yimuddiren, imeslay yid-sen, iqeṣṣer yid-sen, yeḍsa yid-sen, war ma ifaq d acu-ten. Iḍra wissen d acu bɣan ɣer ɣur-s, neɣ ayɣer d netta kan i tent-yettwalin. Awadem agejdan d yiwen n yilemẓi i d-yeffɣen seg tseddawit, iwḥel deg uɣesmar n tudert, ṭṭlam yemḍel s isberber ɣef tafat, yir tawenza, nnig 30 iseggasen di leɛmer-is ur yufi axeddim, yerna lḥers akked rregmat n ubabat, lḥaṣun mačči d yiwet. Layas imla-yas tamrart d ddwa n tlufa, ma d asirem yeẓẓa deg-s asirem ɣer uzekka n tafat. Ula d tayri tesɛa amur deg tudert n yilemẓi-agi. Yal mi ara tt-yerfed ad as-tenser seg tmilla yellan d tayri n temẓi. Aqcic arqiq lḥal-is, dɣa tuyes teǧǧa-t. Tezweǧ d wayeḍ, tezger lebḥer. Yeḥya-d wul-is asmi yessen Tilelli. Isem-is Tilelli, meɛna nettat d tameḥbust deg uxxam. Ḍebbren-as wid i tt-iḍebbiren fell-as, fkan-tt i zzwaǧ. Tilelli tekres tiyersi i umrar ɣef umgerḍ. Aqcic yekcem ɛemrayen, yeggra-d yettlummu deg yiman-is, ahat netta i d ssebba n lmut-is. Iɛedda wayen iɛeddan, yal wa yesɛa amur-is. Ilemẓi yessen tafat, i d as-d-ggran wussan. Izger yid-s ɣer lber n Lurup, wissen kan ma d iẓid umɛic yid-s. Wissen kan tiwkilin-nni ad zegrent yid-s neɣ ad yaf tiyaḍ dinna. Akken twalam, agzul-agi iruḥ akk di wissen. Akken ad ǧǧeɣ tawennafit deg yimeɣri ad inadi s timmad-is ɣef lesrar yeffer wungal Anza. Ma nessaked ɣer tama n yisental d-isedda umaru deg wungal Anza, ad nebder kan kra seg-sen. Ad nebdu seg uḥras n yimawlan i dderya-nsen d wamek ten-ttrebbin. Amedya am yilemẓi-agi i d-iḥekkun taḥkayt-is, mi akken ur ixeddem ara ddeqs n lemɛun d lehdur d rregmat i yesla sɣur baba-s. D ayen i t-yerran, i s-yerran tudert-ines d ilelli. Akken daɣen yules-d ɣef tlemẓit tilelli, kksen-as tilelli-ines, d nutni i d ak-ttḍebbiren fell-as. Ula deg temsalt n zzwaǧ, nutni i d as-izewǧen. Ddeqs n tlufa d wuguren ttidiren ilmeẓyen, d ayen i asen-yettarran kulci d asawen, akken ur ttawḍen ara ɣer lebɣi-nsen. Nutni akked tudert d ahembar. Tiswiɛin sɛan asirem ad tbeddel fell-asen, tikwal d layas i d-ttafen zdat-nsen. Lḥila n ṣṣber mi ara taččar ad tenfel ad tenɣel, akken qqaren, ula d ṣṣber yesɛa tilisa. Uguren n tmetti rnu-yas imawlan, tayri, akraf n tlelli n umdan d izerfan-ines ar taggara. Llan wid yettafen tamrart d tifrat i leɛmer-nsen, am wayen i d as-yeḍran i Tlelli ur neqbil zzwaǧ i as-ttwaḥettmen. Rnu tamrart yejmeɛ yilemẓi deg texxamt, yettraǧu kan tagnit iwulmen akken ad ineɣ iman-is. Deg wungal-agi, amaru yewwet amek ara d-yessekcem ddeqs n yisental, u yal asentel icudd ɣer wayeḍ, d ayen ara t-yeǧǧen d imesbaɣur. Iswi n unellas d ttrebga d ubeddel n ttexmam akked tukksa n tlufa ur nelhi ara seg tmetti. Ma nessaked tameslayt yessemres umaru d taqbaylit ara yefhem yal yiwen, yessemres tinfalin icebḥen d yinzan akked wawalen ireẓnen d-ijabbaden imeɣri ɣer yirebbi n tɣuri. Amaru Imesɛudan Fahem yettawi-aɣ-d, yettarra-yaɣ seg tudert n tilawt ɣer umaḍal n usugen d uferriɣ. D ayen ara ɣ-yeǧǧen ad nekcem deg taḥkayt, ad nxayel amzun akken nettidir deg tudert n unnar n wungal. Mass Fahim Mesɛudan deg wungal-ines Anza, yewwi-aɣ-d amaynut ɣer tsekla taqbaylit. Imi d ungal amezwaru i ɣ-d-ittawin ɣef tudert n iruḥaniyen gar imuddiren. Di tsekla tawsit-agi neqqar-as ungal issewhamen neɣ ungal imzendaq. Ɣef waya ad wellheɣ iselmaden, aladɣa wid n tesnawit, akken ad d-kksen seg-s timukkisin neɣ tullizin issewhamen ara xedmen deg wahil n uswir wis sin. Acuɣer ala ur ttilint ara teẓrawin d inadiyen fell-as sɣur iseddawiyen? Awal-iw ɣer dagi, taɣuri igerrzen wid ara t-yeɣren, afud iǧehden imyura-nneɣ i as-yerran ẓẓerf n lḥerma i teqbaylit. Ǧǧiɣ-awen sser d liser ɣer tedwilt.